Acompáñame a hacer un squishy de papel. Esperen que primero me pongo perfume. Me entró la boca. Necesitamos marcadores. Un lápiz negro para escribir. Una hoja de papel necesitamos. A ver, la voy a acomodar aquí. Necesitamos cinta grande. Necesitamos unas tijeras y un acompañante. Bueno, esto no es necesario, pero Totita va a ser mi nueva acompañante. Para hacer nuestro squishy necesitamos doblar la hoja de esta manera, así como doblarla. La pongo acá y la doblo. Tiene que quedar bien parejita, así. Luego, con el lápiz vamos a hacer como la formita, así de lo que queremos hacer, como, por ejemplo, yo quiero hacer unas papas fritas. Pues bueno, acá voy a dibujar las papas fritas, todo, y eso, ahí ya les voy a mostrar. Bueno, yo voy a dibujar unos takis y bueno, voy a empezar por acá. Esto va a ser muy tardado, pero bueno, lo voy a pasar porque le quedan bastantes segundos, le quedan 2 minutos, pero lo voy a pausar. Vean, ya llevo así de mis takis, me están quedando súper bonitos. Y bueno, ya les muestro cuando termino todo y lo pinto todo. Pues bueno, ya terminé mi dibujo. Miren. Son los takis. Voy a usar este azul, creo. Un azul más oscuro. ¿Y qué más era? Creo que tengo unos takis por allá, pero creo que era azulcito. Me quedó súper bonito, vean. Ya le puse cinta de acá y acá abajo.